ég bara get ekki byrja þáttinn FM 95 Blu á þessu lagi Jason Derulo og Fight For You. Því miður afsækið þetta kæru hlustendur. Ég held að sé enginn að nóti sem að grænjar yfir því ég sé að lækka í þessu lagi. Ég veit að Heiðar Austmann á eftir að væli yfir því að ég sé að rakka niður þetta lag. Ég bara nenni ekki að hlusta á þetta. Þetta er Jason Derulo, Fight For You, viðbjóðslegt lag. Hvað segirðu, Logi? Mættur inn í stúdíóið? Hrikalega gott. Ég að spá í, þú komst með góða hugmynd. Þetta er ekki FM 95 Blu í dag, þetta er jólablöð. Þetta er jólablöð? Já, það er Þorláksmessa og Logi Geirsson. Gleðipinnin. Silfurmaðurinn er mættur inn í stúdíó og ætlar að vera með mér í, næstu 2 tímana. Vertu velkominn. Takk fyrir það, maður. Þú þú er aldrei verið í útvarpið, það? Þú er aldrei í útvarpsmaður. Ég veit þú varst að vinna á Kanonum, en þú varst ekkert í loftinu, það? Nei. Ég var bara einhverjum markaðsmálum og stúsið þar. Já. Ég hef stundum verið í útvarpinu í Þýskalandi. Nú, ok. Svona ángrís, lýsa leikjum og það var nú svona bara hálfgeð vinna mín þegar ég var meittur þarna síðasta eina árið, sko. Já, lýsa handboltaleikjum í Þýskalandi? Í Þýskalandi, pældi í því. Já, ok. Ertu það góður í þýskunni? Ég er ágætur. Þú ert alveg reybrennandi, þú talar alveg bara þýsku. Já, ég heiti Þjóðverja, þá erum við bara bestu buddies. Bara like this. Já. Það er rándýrt, maður. Við Logi erum með þéttan jólaþátt handa ykkur í dag. Það er nóg að vera, við ætlum að hringja í, við ætlum að gera í, skal ég eitthvað segja, einhvern svona gömlum félaginum. Já. Við ætlum að hringja í einhvern vitlisengu eftir sem þú ætti að spila með og láta hann aðeins heyra. Svo erum við með, bara svona jóladagskrá. Ertu komin í jólaskap, Logi? Já, ég verð nú að segja það, sko. Já, þú ert held í típan sem að ferð snemma í jólaskapið, ekki? Já, má alveg að segja það. Já. Svona 15. desember. 15. desember, þá er kallinn bara komin í jólaskapið. Þú ert svo glaður alltaf, þannig að það kemur ekki óvart, sko. Já, ég bara fór að hlæja, sko, því ég er ekki ennþá kikkaður inn í, sko, rétta gýrin, sko, svo brjála að gera hjá manni, sko. Já, ok, ertu ekki komin í jólaskapið? Ekki, þetta er að kikka núna, jólablöð er að hjálpa mér. Jólablöð er að hjálpa, þú hvernig verður þetta hjá þér jólin? Þú ert náttúrulega komið konu og barn, þú ert ekki lengur sami spaðinn og ég hitti þetta fyrir 2 ára síðan? Nei, hvað var það, 3 ára síðan? Já, 2-3 ára síðan. Já, þetta er fljótt að gerast, maður. Ég kynntist henni bara strax eftir þáttinn. Takk fyrir að kynna mig fyrir konunni. Og hvar verður jólin? Herðu, ég verð bara hjá Tengdó og svo er ég hjá fóröldurum mínum á Gamlás. Hann hefur skipt mér alltaf. Í fyrra var öfugt, þannig að það er bara stuð. Já, það er bara fair, það skipta þess aðeins. Þú veist að hérna í næstu innkomi þá ert þú að taka hressu innkomina á ensku. Þekkirðu leikreglur í því eða? Ég er búinn að heyra, ég hlusta náttúrulega alltaf á þáttinn, þannig að ég veit alveg hvernig þetta er. Ég er búinn að líka pæla í hvað eru lélegir í þessu. Í hverju, já, taka... Ég bara finna ekkert upp á að segja. Þetta er erfiðar nú heldur, sko. Er það máli? Já, mér fannst þetta helvita erfitt, sko. Hvað er langt í að ég detti í þetta? Herru, ég bara heyrðu þetta á spenntur, þannig að ég bara henda á smá Smashing Pumpkins og svo förum við í hressu innkominu á ensku. Undirbúði. Já, ég 3 mínútur. Herru, þið heyrðu hlustundur Logi Geirsson, hann er kokki hérna og ætlar að taka hressu innkominu eftir eitt fallegt jólalag með Smashing Pumpkins. Ég vona að sé allir konir í jólaskap. Svei mig þá ef að jólablöð er ekki komin í jólaskap. 9-5 jólablöð og með mér í þættinum í dag er, ekki handboltakappinn Logi Geirs lengur. Logi, hvað ertu í dag? Ég veit það ekki sjálfur, sko. Nei, þú ert hættur í vinnunniðinni, við ætlum að ræða það betur hér eftir. En Logi Geirsson, gleðipinni eins og hann sagði það, er það ekki bara best af því? Jú, allir ekki. Þú ert stuðpinni, Logi. Athafnamaður er einhvern veginn svona, það er ekki að virka. Jú. Er það? Þú mátt alveg skella því að þig. Athafnamaðurinn Logi Geirs. Það er ekki eitthvað fallegt. Jú. Já, leiktu þér aðeins með það. Ef einhver spyrir, hvað ertu í dag? Þú ert athafnamaður. Já. Það ekki? Mér finnst að vera pínur svona 2005 einhvern veginn svona, búið drepina stimpul en ég gútir það samtali. Herðu. Ok, rúlum þessu. Já, Logi er mjög spenntur hérna, hann er að fara að taka hressu innkomuna og ég hef aldrei séð mann snöggan að punta niður eitthvað, þannig að þú ert komið eitthvað stikkord til að leika með þig ekki. Jú, eins og ég segi, ég er búin að vera miklum vonbrigðum sem hafa verið komið hérna og þeir hafa bara ekki getað neitt, sko. Nei, þú ert bara að setja press á sjálfa þig. Herðu maður, ég ætla að setja þetta smá svona betta hérna undir fyrir þig. Heyrðu? Ok. Ertu tilbúinn? Ég þarf aðeins að... Ok. Herru Logi, þú ert ekkert að fara að taka víta á síðustu sekundinni, þetta er bara hressa einhverjum. 1. Má ég tala hátt eða? Já, auðvitað, þú átt að gera það. Ok. 1, 2 og byrja! My name is Flame and you're listening to FM 95.7, the best radio program in Iceland. I am here as a guest with the host Blöndal and hopefully you're going to enjoy the show, so stay tuned. Today we have a busy day like always. We are going to take a quick look at the weather, sport and giving you some funny stuff so you can laugh a little. Tomorrow is the day that you've been waiting for. People are running around town buying gifts and having fun, but remember, sometimes less is more. Let's take a look at the weather in Iceland. Today we have about 2 degrees Celsius and a light wind, about 4 meters for a second. The roads are icy, so drive carefully.
Here in the studio, we have put up this beautiful Christmas tree with a big star with a picture of Mr. Blö in it. Like always, Blöndal is only in it to win it. If you want to hear something special, give us a call in 511-0957 and see if we can help you out. We are also on Facebook under FM95 Blö, so take care and I wish you all a good times over the holidays. Over and out. Logi, það var eins og að lesa ritgerð í skóla. Það var bara hérna. Þú klikkar ekkert, þú gast ekki feika þetta, Logi. Þú var svo að lesa þetta, það næri engri átt. Ég ætla að setja einhverja... Nei, alveg, það var bara... Það var eins og... Jú, það rugg! Það var eins og verið í skólatíma bara, sko. Herru, ég ætla að gefa þér eins og að séðans til að redeem yourself. Taktu núna fyrir mig, hressu innkomuna á þýsku. 1, 2 og byrjaðu. Mein Name ist Feuer und ich bin als Gast hier bei FM 95.7. Bitte bleibt dran und genießen Sie unsere Show heute. Heute wird nicht viel zu tun bei uns. Nein, es wird viel zu tun bei uns. Und wir schauen das Wetter und wie das sieht aus. Wir gucken im Sport und viel mehr Lustiges. Vielleicht geben wir auch ein paar Weihnachtsgeschenke, so bleibt dran. Morgen ist aber der Tag, die alle gewartet haben drauf. Und der 24. Dezember, jawohl, Weihnachtsmann und Geschenke. Hier im Studio haben wir riesen Spaß und Blöndals Motto ist Hauptsache Spaß im Leben. Allt alveg sem það Wie sieht das? Nein, hvað meinar þú? Þetta grínast. Þú ert með nákvæmlega sama text á áðan. Ertu eitthvað að klika? Ég bara lesi í sama tón. Ertu að lesa í sama tón, maður? Kannt þú þýsku eða? Hvað segir þau? Kannt þú þýsku? Já, þetta kann ég þýsku, maður. Nei, ég kann ekki þýsku. Nei, ég bara blöndi eitthvað. Já, ok. Herru, þú stóðst ágætlega, ég verð að gefa það. Ok. Varstu hérna... Fannst þér erfiðara að taka þetta þýsku en ensku eða? Já. Já, ok. Það mun erfiðara, sko. Bara hitta stafina og hérna tónin og svona. Þjóðir að tala allt öðruvísi. Ég set alltaf sögnina fyrir aftan, sko. Ok, eru þjóðvirar, þetta mikil jólaþjóð? Nei, ég get nú ekki sagt það. Ég sá ekki eitt sko ljós þarna í Þýskalandi þessi 6 ár. Þú reynda bjóst náttúrulega að bríða einhverju zombie bæ, sko. Já, þú komst náttúrulega í heimsókn. Já, ég hef aldrei sko Sauðárkrókur eins og Vegas við liðna á þessu, sko. Nei, rólegur, sko. Ég ángríns. Ég hef aldrei séð hana eins þegar ég kom hann í hérna bæðin, Logi. Þetta var svona eins og bara einhver skrítin mynd eftir Stephen King eða eitthvað. Þetta var svona, þetta zombie bær. Þú sagðir það með þessu sjálfur. Já, þetta svolítið þannig, sko. Rosalega mikið af gömlu fólki, ekki það ég hef neitt á móti eldra liði, en þetta var svona, þú veist, þetta var ekki bærin sem þú vilt búa í. Sammála því? Lemgo? Jú, ég myndi ekki fara þarna aftur. Ég keyrði þarna í gegn daginn, fyrir svona mánuði síðan og kíkti í þarna. Þurfti bara að sigrast það. Ég fór svolítið með skotti á milli lappana þarna, sko. Já. Og... Akkur segir það? Akkur fórstu með skotti á milli lappana? Já, ég fór þarna, bara hún meiddur og allt þetta kjaftaði og svo var þarna fastegna vesinni sem ég var í og svona, maður bara fór frá Þýskalandi, skilur. Skotti á milli lappana? Já, svona pínu. Svo keyrði ég gegnum bæinn, ég bara svona, fuck, ég fekk bara svona hjartslátt. Bara þegar ég keyrði fram hjá húsinu mínu, ég gæti ekki hugsað mér að stoppa, sko. Nei, ok, það var óþægilegt það? Já, fáránlega. Og ég er búinn að keyra alveg frá Berlín bara í 5 tíma, bara til þess að keyra hann í gegnum göttuna og sigra þetta, sko. Já, en þið tókst það? Já. En hvað hérna... Keyrði ég í dag. En hvað, já, nákvæmlega, þú ert mættur hérna í FM95 Blöð. Ég var að spyrja þess að hérna, við erum ekkert að fara neitt mikið út í þetta fasteignabrans. En ég sá þú varst í einhverju viðtali, hvað, fórstu mig illa út af því, eða? Má ég spyrja þig? Nei. Nei, ok. Það var samt eitthvað þjóðveri sem var að taka þig aftan frá þig, ekki? Jú, svona aðeins, rétt svona snerti. Þjóðverarnir eru í því. Þetta eru vitlýsingar. Aldrei treysta þjóðverið í fasteignum. Já, ég held ég hef lært það svolítið á þessum tíma, sko. Svona ángrís. Ég náttúrulega var bara krakka raskat og bara hann kom bara og sótti mig á Lamborghini og við vorum hana 6 landsliðsmenn sem fórum í smá pakka og svona. Sem kom ekkert alltaf vel út fyrir okkur, sko, en ekki það að ég haf ekki gott í dag, sko. Nei, nokkulega. Ertu auðtrúa, Logi? Nei. Vá, maður. Það er ekki lett að blekkja þig? Nei, mjög erfitt, sko. Ok, maður reyndar það er vel gert í honum að koma og peka kallin á Lamborghini og... Já, ég ætla að segja þess hvernig hann blekkti okkur. Já. Við fórum á Ólympíuleikana. Já. Þá ringir hann í okkur nokkra, við erum nokkru í landsliðinu, ég ætla ekki að fara að nefna þá hana, þeir komast ekkert við, að ég tekið alltaf á mig, sko. Það var ég sem var í spíkeli í Þýskalandi, sko. Allt hvað ég bjó og hvað ég var að gera, það var rosalegt, sko. En þegar við vorum að fara á Ólympíuleikana í Peking 2008, þá er þetta þannig, hann hittir okkur á McDonald's hann nokkra. Þessi svindlari? Svindlarinn, bara á bílnum og allt maður og kemur og segir strákar, það er að gangi í gegn hérna einhverjir pappirar og hérna, sumarið er að koma og við erum að missa ykkur yfir 3 mánuði.
Er það samt ekki svona fyrsta skrifið Logi þú ert að hitta mann sem að fara í sko fastegna bransa með á McDonald's? Já, það var á autobánunum í Þýskalandi og svo auðvitað að hitta, við vorum nefnilega að fara í flug til Íslands, hann var að missa okkur frá Þýskalandi í 3 mánuði. Já, ok. Hann varð að hitta okkur einhvers staðar. Já. Og hann hittir okkur og segir, strákar, að þeir eru að fara í 3 mánuði, ég þarf að fá hérna fullmakt frá okkur sem er svona, þú veist, þetta er svo lögfræðingar fá til þess að klára ykkur mál fyrir því, þeir taka yfir, hvað heitir þetta á íslensku? Ég er betur í þýsku heldur en íslensku þegar ég finn ekki orðin, allavega hann gaf hann á leyfi til þess að gera hluti. Svo þegar við komum frá Ólympíuleikunum, þá var hann bara búinn að kaupa eins og með 6 íbúðir, sko, bara í mínu nafni. Svo kassar hann bara þarna mismuninn og það var svona það sem að réttarhöldurinn búinn að vera núna í 2-3 vikur eða eitthvað. Núna úti, sko. Þetta fór fyrir rétt og við erum alveg 17 leikmenn í Bundesligunni á móti sem gaur, sko. Jú. Eitthvað algjör astnegrinlega. Já. Ertu með númer? Það tölur nú eitthvað rest. Já. En ekki, hvernig var það? Fólk er að deyja. Það er þorláksmessa, ég best afsökunar þess. Ég er bara svo forvitin að eðlisfæri, Logi. Já, og fólk líka. Ég held að hafa allir gaman að heyra þetta, sko. Já, þetta heitir umboð. Já, umboð. Hanga umboð fyrir þið. Herri, hérna annað mál. Ertu með númeri hjá þessum Astna? Djöðlari til að ringi hérna eftir. Ringi mér hérna í beinni. Ég ætla að segja honum að taka þessa pappír og dróða mig upp í raskatu á sér. Settu mig gott lag. Já, herri, það er komið að jólalagi. Mér finnst þetta besta jólalagi heimi. Ég veit ekki með loga. Viti hvað tímið það er. Jólalag eftir 95 blöð, baby. Sveppi, hvað djöfum er þetta að gera? Henda svörunum í fristi og svo er músast. Hvað ert að gera, drengur? Það eru jólin, baby. Þið viti hvað tímið það er. Jólin. Herðu, hvað borðar þau á aðfangadag, Logi? Það er hamborgríkur, hummasúpa og allur pakkinn, maður. Það er ekkert annað. Ég er ennþá í gírnum eftir lesninguna, sko. Já. Ég tala bara þannig. Já. Bara við erum að gera allt vitlaust. Þetta er útar. Ég reyndar að segja þér, ég lendi einu fyndin í gær. Ég hitti útvarpsmann í gær og var ég kíkti í bæinn og var að klára gjafirnar og eitthvað. Já. Og hitti einn útvarpsmann, ég ætla ekki að nafngreina hann inn á B5. Þetta er reyndar ágætis félagið minn og algjör snillingur, en hann kom með eitt versta ráð sem ég hef heyrt á ævi minni. Það er oftar maður að hitta svona útvarpsmenn, svona fyrirvændi útvarpsmenn og annað, þá er svona, gefur manni svona tips hvernig maður á að haga sér í útvarpinu. Já. Hann sagði mér að ég ætti að ímynda mér að ég væri kona í bíl og hugsa á hvað ég myndi vilja heyra. Þetta er held ég bara versta sem ég heyrt. Herðu, þegar ég kíkti hérna inn gluggan á stúdíónu á hann, þá var Heiðar Austmann að lesa auglýsingar og hann notaði hendurnar. Já, ég veit það. Það bara, ég er bara að tala hérna og hann bara, ég hugsaði bara, shit. Þeir eru all in hérna, sko. Já, þetta er líftíð, sko. En þú veist hvernig þetta er oft með svona útvarpsmenn og fólk sem fyrir innan bransa, þetta er eins og Jó og Simmi. Já. Jó og Simmi? Já, þú veist. Þú skulle taka þegar maður segir alltaf Simmi og Jói. Nú er það auðvitað, já. Nei, það skiptir, ég er ekkert að skamma þig. Já, ég fór á Fabergunum daginn og það er bara, þeir eru fastir í einhverjum svona gír. Já. Þeir segja bara, þeir sögðu eitthvað brandar við mig, veistu okkur, barnið þetta er svona fallegt. Og ég bara, nei, já, kona mín er flott, eitthvað svona, og hann segja, nei, það er því maður eignast ekki með börnin með tippinu. Ég hugsaði bara, hvað var hann að segja? Og ég fattaði ekkert brandarann. Svo var ég að borga og eitthvað, þá var hann að segja sama brandara við gaurinn sem var að koma inn með litla barn. Þá hugsaði ég bara, shit, er þetta bara svona? Það hittir Heiðar Austmann á Laugaveginum. Þetta er enda ekta Simmi, hann segir sama brandara svona 10 sem... Er það ekki? Yfir daginn, jú. Hann tekur bara, ef eitthvað virkar þá bara á næsta og ég er að bara segja þetta á annarkvæmt mannan inn. Simmi er alveg með þetta. Nei, ég er nú ekki að skjóta yfir það, þeir eru finnir, sko. Já, það er skemmtilega. Það er bara náðið þessu mikið, sko. Nei, mér er bara mjög fyndið að hann skulle, þetta er, Simmi segir fyndið brandara, þá munu allir heyra það sem er í salnum, það er bara þannig. Já, ég datt út, ég var að reyna að fatta brandara með tippi. Pítur, hvað sagður, hvernig var brandarinn? Að þú eignast ekki börn með tippinu? Já, að þú eignast það með tippinu, að þá er það fallegt. Að því hún fannst ég greinlega svo ljótur. Já, ok. Ég held að það verið eitthvað svolítið. Ég skildi aldrei kemistri í þessum brandara, sko. En herru, hvað segirðu? Hvað er næsta dagskrá hjá okkur? Herru, við erum að fara að henda okkur hérna í lag sem ég reyndar ekki alls að spenntu fyrir. Ég ætlaði samt að spyrja þig hérna, þú varst að hætti vinnunni, Logi? Já. Þannig að þú varst... Ég er bara hættur í öllum, ég ætla bara að fara í skóla og... Já, hvað ætlar að læra? Klára viðskiptafræðina, hálfnaði þar. Já. Bifröst. Fín viðskiptafræðingur, maður. Já. Þú ertu hættu með gelið og allt? Já, ég seldi mútur gelinu, maður, silver. Þetta var samt þín hugmynd, ekki? Þú varst ekki uppskriftið þín að gelinu? Jú, málið ástæðan fyrir ég seldi mútur, ég má ekki, ég ætla ekki að segja það. Nei, ok. Ég fatti allt í hennum bara, shit, ég má ekki tala þetta, maður. Nei, ég bjöggi bara með þetta. Hann er að fara í, Hann er komið eitthvað sturtugel og allt að gerast eitthvað. Hann er hörkuduglegur, sko. Þetta er alveg framkvæmdastjóri, sko. Ég var náttúrulega bara formaður stjórnar og... Stjórnarformaður og sagði bara, heyrðu, þú gerði þetta og þetta og hann gerði það bara. Þetta var algjör meistari, sko. En þeir eru búin að selja yfir $30,000 á þessu. Já, fólk þar gel. Já, og auglýsingi þín náttúrulega var svo flottast af öllu sem við höfum gert. Já, meira áttur auglýsing. Hún var góð. Ég þarf kannski gel en
ég gæti samt auglýst fyrir ykkur. Já, viltu heyra brandara? Þetta er endar eldgamalt brandara. Þú varst að segja með Simmi var að segja brandara. Viltu heyra einn jólabrandara? Já. Sko, veist, eins og ég segi, hlustendur vel líka átt að segja, þetta er gamalt brandari, ég veit það, veist, ekki hrista hausinn og segja, ég er löngu búin að heyra þann. Þetta er bara fyrir það sem hafa ekki heyrt þann. Varstu búin að heyra sko þegar ríkigörinn og fátækigörinn keyptu gjafir handa konu sínum, jólagjafir? Nei. Ég segi þetta ofta að segja Eiður Smári og Sveppi sko, þegar Sveppi er að vinna í grænmyndinu í Hagkaupum og Eiður var nýbyrjað hjá Chelsea. Er það orðið öfugt núna kannski? Hvað segirðu? Er það orðið öfugt núna? Nei, þá var það þannig að Sveppi kemur að Eiður og segir hann, herri Eiður, hvað kosti koninni í jólagjöf? Herri, ég gaf henni diamantsring og splungun í hann Benz. Og Sveppi bara, byrju hvað okkur gafst henni diamantsring og Benz. Ég minna hún fílar ekki diamantringin, þá getur hún bara að fara á Benzanum og skila honum. Og Sveppi bara, ok, sniðut. Og segir Eiður, en þú, hvað gafst koninni þinni? Herri, ég gaf henni vaselín og nýja vettlinga. Hvað okkur, vaselín og vettlinga. Ef hún fílar ekki vettlinga, þá getur hún bara tróðum upp í raskatu þessar. Sér okkur. Wherever you will go syngur hún Charlene Soraya fallegt lag á þessum föstudegi. Það er samt eða ekki föstudagur, þetta er svona meira, þetta er þorláksmessa og vonandi allir sem að hlusta konir í jólaskap við Logi Geirsson sem er gestastjónandi með mér. Við erum í fínasta jólaskap, ekki satt? Mjög góðu. Hann er líka á leiðin hann reynda kemur ekki til okkar en það er föstudagslægi eftir. Það er Sverrir Bergmann sem að syngur það. Shit, hvað hann er góður sko. Já, hann kann alveg að syngja. Hann er aðeins betri söngur en við, Logi, það verður bara viðurkennast. Heyrður okkur ekki jólalæðin á Vísi? Þú varst að syngja því? Já. Þú náði mér? Já, ég sveimi það að við erum ekki betri söngur en þú. Ertu hvað klikkaður? Heyrður mig ekki taka? Jú. Manstu línuna sem þú tókst? Já. Já, förum í keppni. Hvernig er línan áttur sem ég tók? Ok, ég skal bara opna fyrir síman hérna. Já. Herru, ég skal taka þetta á móti. Ok, kottu með línuna og við syngjum. Herru, það er 511-0957. Við Logi ætlum að fá hlustundur til að dæma og hvora hverju betri söngari. Ok, tökum við bara eitthvað jólalínu úr einhverju jólalagi. Og tíminn rótast ekkert og aldrei koma jólin, af því hann er svo stutt í jólin. Línu sem ég tók. Og tíminn rótast ekkert og aldrei koma jólin. Ok, og ég er núna það. Og tíminn rótast ekkert og aldrei koma jólin. Ég lakka svo til. Þetta var vel gert. Herðu, við skulum tjekka. Nei, sleppum þessu síma. Tjekkum á hlustendum, hvor syngur betur. Má ég heyra þetta. Má ég sjá, og hlustendur, ég á kannski bíó með handa ykkur ef við kjósið rétt. Nei, ég veist. Má ég sjá, F95 blöð. Herru, ég segi Auðun. Það er hárið rétt hjá þér. 1 atkvæði. Fyrstur upp í 3. Herru, takk fyrir þetta, Auður. Má ég sjá, FM95 blöð. Góðan daginn, hvor er betri söngari? Ég eða Logi Geirs? Auðun, ertu með 3 daga þingurönd? Er ég með 3 daga þingurönd? Það var bara hás í útvarpinu. Það var laglegt, vinnur! Byrju, ertu að kjósa Loga, eða? Já, ég held ég verði að gera það. Yes! Ég vinn þetta. Takk fyrir þetta, vinnur. Næstur ég sé þig. Herðu, viltu ekki bara bjóða honum í bíó? Herðu, ég heyri, takk. Herðu, bjóðum honum í bíó? Nei, aldrei. Má ég sjá, FM95 blöð, góðan daginn. Já, rætti. Það er vel Ég er gert. ekki að grínast. Það er komið 2 hérna. Það var bara því að endaði svona. Nei, þetta er fyrstur upp í 5. Herru, takk fyrir þetta, vinnur. Ok, þú mátt reyna í tíma hérna. Syngdu aftur. Og tíminn rótast ekkert og aldrei koma jólin. Please. Það séu vídeo hérna. Þetta er alveg skelvileg rödd. Má segja fyrir 95 blöð, góðan daginn. Góðan daginn. Herru, hvað veist þið syngja betur? Mér finnst þú allavega að syngja hörmuna. Já, en ég viðurkenni það sko. Ég er skelvilegur söngari. En finnst þér að syngja betur en Logi Geirs? Nei, mér finnst það að syngja betur. Yes! Herru, gef henni bíómiða. Herru, þú ert bara eins og 5 ára brand. Gefum henni bíómiða. Ég á ekki bíómiða með handinni. Hún kaus vitlaust. Takk fyrir þetta. Jú. Nei, ekki eftir þetta atkvæðið þitt. Nei, ég á enga bíómiða, annars myndi ekki verð. Ég lofa. Og má ekki kjósa báða bara? Já. Nei, glemdu þessu. Hún er búin að kjósa. Ekki hérna. Næsta viðbúnda. Takk fyrir þetta. 2-2. Má sjá, 2-2. F95 blöð, góðan daginn. Já, góðan daginn, herru, það er klárlega Auðun Blöndal. Þarna þekki ég við, maður. Herru, ég þarf 2 viðbót, það er 3-2. Takk fyrir þetta, vinnur. Já, blöndar. Herru, 3-2. Fyrstur upp í 5 við Logi Geirsson er inn í keppni hvort okkar syngur betur. Hvað áttu með þetta? Ég skal gefa það sens. Hvað áttu með þetta einu sinni? Ég ætla bara, ég er búinn að taka þetta þessu, sko. Mér finnst bara svo gaman að fá kjánarhald. F95 blöð, góðan daginn. Auðvitað er klálega með þetta. Þarna þekki ég, herru, ég Ok, þarf er eitt þetta viðbót, ekki Logi. grín eða? Svona öllu gríni sleppt? Logi minn, þetta er björskina, þannig að auðvitað með þetta bara sorry. Já, Ok. Þetta er
engin lengur vinkun? Já, þetta Björk vinkun okkar? Já. Blessu. Herðu, hún Herðu, á hverju ertu að velja hann? Þú veist að ég er betri. Þú hefur farið á tónleika hjá mér. 500 manna tónleika á Rúbín. Tónleika hjá, Það voru ekki tónleikar. Það var enginn fara á tónleika með þér. Herðu, býta aðeins. Á Rúbín 2007. Já, Ég á mynd af þér. Þú ert fremst við sviðið að taka undir. Ég á líka mynd af þér. Já, og þú ert að velja Udda. Já, bara sorry. Sorry, No Katrín. hard feelings. Kannski held ég bara tónleika Rúbín líka. Já, ég mætti fóttið. Herðu, takk fyrir þetta Björk. Gleðileg jól. Já, sömuleiðis. Bye. Herðu, það er 4-2. Ég þarf eitt atkvæði viðbútt að vera búin að vinna þetta og aldrei segja, ekki reyna aftur að ljúga hlustundum mínum og þú er haldið tónleika á Rúbín, Logi. Ég gerði það. Já, býtu, hvaða tónleikar voru það? Það voru 300 manns. Áðan voru það 500? Já, það voru niðri líka. Þessi voru keilu, ég taldi það með. Já, var bara allir keilusalinn að hlusta þig. Herðu, FN95 blöð, góðan daginn. Góðan daginn. Klálega Logi. Já, þetta er vel gert. Elsku hlustendur, ég ángríns. Þið fáið þetta tilbaka. Herðu, takk fyrir þetta. Takk fyrir. Ok, bye. Takk, gleðilega hátíð. Herðu, maður sjá, ég þarf eitt atkvæði viðbútt hérna, þá er ég búinn að vinna þessa söngkeppni okkar. FN95 blöð, góðan daginn. Já, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hvor fannst þið syngja betur? Klárlega Auðun. Jatna þekkir. Á, er þetta komið. Grínast, þú klúraði þessu. Takk fyrir þetta. Það kjósa Loga. Já, þið eru fullar hann aftur í. Herðu, takk fyrir þetta. Bye. Já, herðu, það er 5-3. Hlustendur hafa talað, Logi. Þú getur ekki mótmælt þessu. Ok, ég gefi þetta þá eftir. En samt, sko, þegar ég hlusta á síðasta þátt, það voru að velja, sko, mann ársins. Þú varst með flest atkvæði því líka, sko. Þannig að þú ert ósigrandi í þessu. Þú varst með 3 atkvæði. Ég var taldi, ég var að keyra hérna. Herðu, Múkisson vann þetta með 9 atkvæði, Logi. Ég var ekkert með... Var það? Nei, ekki þegar ég var að hlusta. Þegar ég var að hlusta. Múkisson rúllaði þessu upp, hann var maður ásins hjá okkur. Hann hélt geðveika tónleika í gær. Það var enda sko á Facebookinu hjá mann í dag, það væri svo allir auðvitað farið. Ég held að þetta verði svona pínu svona Woodstock dæmi eitthvað. Fórst á Múkisson á 20. annan. Já, en svo fór fólk ekkert sko. Já, þetta var mjög flott hjá honum sko. Ég sá þetta í sjónvarpinu. Þetta er algjör snillingur og við óskum honum allsins besta. Logi Gesson er ekki að fara að syngja meir í þessum þætti en það er hins vegar Helgi Björns að fara að gera. Þetta er lag sem mætti að koma. Ertu leiðilegur? Svali. Alla virka daga frá 9 til 1. Stjörnufréttir, spjallvisa þekktu og topptónlist. Svali á FM 957. Skelltu þér á Volcano boxmáltíð. Meðlæti og stórt gos á aðeins 999 krónur. Taco Bell. Gleðileg ísjól. Ísbúðin, Háletisbraut. Fullkomnaðu stemninguna með fylltum skeljum og pitmólum frá Nóa Sirius. Takeaway tilboð La Luna. 2 12-tómur af matseli og 2 lítrar af Pepsi. Aðeins 2.990 krónur. La Luna Trattoria Pizzeria. Rauðarastíg 37. Gítarar, hljómborð, trommur, upptökubúnaður, píanó, strengja og blástusljóðfæri. Eitt mesta úrval landsins af hljóðfærum og hljóðbúnaði. Hljóðfærahúsið Tónabúðin, Síðumóla 20 og Sunnuhlíð Akureyri. Hljóðfærahúsið.is. Fjölskyldu alias er svo skemmtilegt því að það eru allir á móti öllum og svo eru líka sérstök fullorðinsspjöld sem eru mjög fyndin. Fjölskyldu alias fær fjölskylduna til að leika saman. Fjölskyldu alias fæst í Netto. Plötutíðindi eru komin á öll heimili landsins. Settu íslenska tónlist í jólapakkan. Stórútsala í Nitro fram að jólum. 60% afsláttur af öllu leðri. 60% afsláttur af orginal varalutum. 50% afsláttur af krossgöllum. Alltaf 70% afsláttur af aukalutum, tjún og púskerfum. Og 9 notum mótorhjól á brúttverði. Komdu og gerðu ótrúlega góð kaup. Nitro, bílsöðu 9. Þú finnur ótrúlegt úrval af skemmtilegum og ódýrum jólagjöfum í Office One. Bækur, spil, leikföng, púsl og fleira og fleira. Opið allan sólarhringinn í Office One skeifunni. Gleymdur okkur nokkuð? Lefðu þér smá lottó. Nintendo Wii er ný skemmtun fyrir alla fjölskylduna. Komdu í Omson og prófaðu vinsælustu leikjatölu í heiminum í dag. Omson. We would like to play. Gvendur bóndi, gömlum hrúti líkur. Augun fólvast og hann hugsa loks. Nú var ég að fá mig Fox. Fúkin.com. Grensásvegi 14. Þorláksmessu tónleikar á NASA. Valdimar, Moses Hightower og Oi Barasta þarf að
segja eitthvað meira? Bakkandi glæðningur fyrir þá fyrstu og núna bara farin á miði.is. Takið eftir. Fríir tónleikar í kvöld með Of Monsters and Men á Factory. Tónleikarnir hefjast klukkan 11. Factory, gleðileg jól. FM 95 Blö í boði. Jólin eru bara einu svona ári. Láttu það eftir þér. 1 SMS í 1919. Kredja. Lakkerón gerir þið ekki sköllóttan. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö á FM 957. Það hárrétt þér að hlusta á Jóla FM 95 Blö og FM 957 og gestastjórnandi dagsins Logi Geirsson. Þannig að það má segja að séu tveir harðir hérna í stúdíónu. Við ætlum að taka hérna tveir harðir leysa vandan á eftir. Þannig að ef að fólk er í einhverjum vandamálum þá getið þið hringt inn hérna á eftir og við Logi leysum þau. En það styttist í föstudagslagi og það eru 2 lög núna frá Svessa. Ok. Af því að hérna, eins og ég sagði. Mættu vera 3, sko. Hvað segirðu? Þú mætti alveg vera 3. Hann er það góður, sko. Já, hann er hrikalega góður söngari, hann má eiga það. Hann er aðeins betri en við, Logi, það verður að viðkennast. Ég er ennþá bara... Ég er ekki að kaupa það. Mér finnst ennþá svo gaman að ég vinn. Sko, systir mín og móðir mín eru ekki búin að segja annað sinni fættist hvað ég sé lélegur að syngja. Já. Hvernig er fjölskylda þín eiginlega? Ég fæ aldrei að syngja fyrir þig, sko. Nei, ég veit það. Það er samt svona með menn eins og okkur finnst rosalega gaman að syngja, en við kunnum það ekki. Já. Sem er óþægilegt, sko. Já, veistu, ég var líka að viðurkenna fyrir hlustendum að þegar ég var í bílnum á hann, sko, þá var ég að æfa þetta. Ég var búin að ákveða að setja upp keppnina og vinna þig, sko. Af því þú að vinna alla keppnir. Varstu að æfa, Siggi? Og ég var bara, tíminn, í bílnum, sko. Þess vegna var ég alveg tilbúin með laglínu og allt. Ég man aldrei laglínu, sko. Samt tapa ég, það segir mér alveg helling, sko. Já, nýkomin úr einhverju söngskóla og eitthvað. Já, frá Heru. Það var nú aðeins að fara að steppa þetta upp hjá sér, sko. Já, Hera, þú ert að hlusta. Þú ert ekki að gera rass fyrir Loga Geirs, það er bara þannig. Nei, ég held að það sé nú ekki Hera, sko. Ég ætla aðeins að baka hann upp, sko. Hún er nefnilega drullu góð, sko. Já, Hera er góð söngkona. Hún fór fyrir okkur í Eurovision og... Það er bara ekki hægt að gera hérna rósir úr arfa, sko. Nei, þú gerir bara ekki kjúklingasalat og kjúklingaskít, það er bara þannig. Það er enginn að fara að gera það. En já, eins og ég segi, þá er hérna Sverrir Bergman, hann er með 2 lög hjá okkur í dag. Annað ætla ég að spila sem hann söng sko á tónleikum, af því að ég var að hringja Svessa sko, af því að hann er á leiðinni norður og hann svaraði ekki. Þannig að við þurfum að bíða eins með jólalagi sem hann tók upp fyrir þennan þátt í dag. En ég var eins og að spáði spila fyrir þig, Logi, af því að þú varst að segja að þú værir mikill aðdáandans. Þá var ég að spila fyrir þig annað jólalag og þetta tók hann sem sagt með Fjallabræðrum hérna held ég síðustu jól og þetta er gríðalega fallegt jólalag og þetta er Sverrir Bergman með Ó helga nótt og ég vona hérna allir hlustendur hann úti fari í svona gott jólaskap á að hlusta á þetta eða svona og finnist þetta flott og okkur Loga, ertu tilbúin Logi? Ég er ready. Þá setjum við þetta inn í gang. Ó helga nótt þín stjarna blikar blíða þá barnið Jesú fæddist hér á jörð. Í dauða myrkrum daprar þjóðir stríða uns drottinn birti sinni barna hjörð. Hjá vöggu Sverrir Bergman og Fjallabræði með lagið Ó helga nótt, hrikalega flott. Wow. Þetta er fyrra lagið af 2 hjá Svessa, hann er með 2 jólalög í FM 95 Blöð í dag. Herru, verður ekki að reyna að syngja í kallinn? Jú, hvernig væri það? Já, hann er farinn á Sauðárkrók, þannig að hann kemur ekkert í stúdíu. Það er líka sko, ég tala mjög oft við Sverrir, þannig að hérna, nú mátt þú spjalla hans við hann, Logi. Já. Ég ætla líka að segja Svessa að ég hef unnið. FM 95 Flame. Það út af snabnið þitt. Já. FM 95 Blöð og FM 95 Flame. FM 95 Flame og FM 95 Blöð hérna. Herru, ég er að stimpla hérna númerið, maður sjá, þetta er hérna, það verður nú gaman að segja númerið hans bara í beinni. Nei, ekki að láta það. Herru, maður sjá, þá erum við að ringja hérna í Sverrir Bergman sem var að syngja hérna fyrir okkur Ó helga nótt. Það er endur eitt skemmtilegt með okkur fyrir. Ok, leið mér núna að klára þetta. Halló? Já, Sverrir. Já. Sæll og blessaður, þetta er Logi hérna á FM 95 Flame. Sællunur. Sællunur. Herðu, við vorum að hlusta lag með þér. Já. Og nú ætla ég að taka yfir og ég ætla að vera með svona smá spurningar. Ég er náttúrulega, ég er sko mjög mikil fan á þér. Þú hefur heyrt mig aðeins spila það ekki, einhvern tímann. Já. Hann var kannski einn af þessum tveim sem mætti á þessa tónleikaðinn að Rúbin. Það voru ekki 300 manns annars sko. Varst þú ekki þarna? Nei. Ekki? Herðu, ekki trufla viðtalið. Ég var að skila spólu. Já, herðu. Já. Sko, ég var að pæla í einu.
þú ert algjörlega á rangri hillu þrátt fyrir að þú sért að gera frábæra hluti í Game TV og öllu sem þú gerir í skólanum og ég veit út í háskólanum og stúsast og þetta er rugl hvað með flotta rödd og hvað góðu tónlistamæður. Ég er ekkert að grínast í þér, þú ert á rangri hillu, ég bara segja það hér og nú sko. Ég vanlega segja maður það ekkert við, ég er mikið að tala við börn og svo með fyrirlestra og maður á aldrei að vera að segja neinum hvað hann getur og hvað hann getur ekki, skilur, en þú ert á rangri hillu. Ég er að fara að keyra mig í gang, ég er að lofa því, sko. Já, ég held án gríns, ég er nú búinn að fara, núna þegar ég bjóti í Þýskalandi, þá gerðist ég svona tónlistafan, ég fæ alltaf svona dellur, sko, ég er extremisti, og ég fór bara á alla tónleika sem fyrir voru, ég fór á Foo Fighters, ég fór í Beyoncé, Lionel Richie, fór á U2, ég fór á þetta allt. Það er vel gert. Já, ég held án gríns, þú sést með flottustu röddina á öllum sem að ég er ekki að grínast í þér, og ég oft pælt í því líka, maður sér þið verið að spila á svona. Bjótu nú út að borða fyrst, Logi. Já, nei, ég er bara að segja mína skoðun á Já. Hann er fáránlega góður. Ég veit það. Ég er bara, þegar maður er að keyra með vinnum sinum og það er verið að spila hérna og þú er búinn að vera kickstart honum inn í gegnum þess að þætti, fólk er bara, shit, hvað hann er góður, hvað er þessi gaur búinn að vera? Þú veist, hann er bara heima og sér að spila og pikk inn og það er enginn að njóta þess, sko. En hérna, þú veist, ein spurning. Já. Hvað þarf maður að gera til að ná svona hátt og verða ekki ljótur í framan? Ég er nú ekki gríðarlega falleg þess að ég fer hátt, sko. Hefur þú séð mig? Það sést bara, sko, upp í allt, sko. Í fyrsta lagi, Logi, þá ferði ekki hátt. Skulum ekki vera að ljúga hlustundur. Nei, ok. Eins hátt og ég kem. Já. En svaraði þessari spurningu. Hvað er triksið að koma svona hátt? Það er enginn sem kemst hærra en þú á Íslandi. Já, ok, það kemst alveg einhverju hátt, en þú ert rosalega góður í þessu. Já, ég veit ekki, ég bara gefa sér alveg nýtt eitthvað, opna bara munnin vel og láta vaða, ég veit ekki. Já, bara þóra þessu. Já, það er eina sem vantar hjá þér, Logi, þú þorir ekki. Já, hvernig var það? Og ég að taka hérna inn að línu núna? Þeir skora sem þóra, takt hérna. Nei, ertu klikkað? Jó. Nei, herru, Öddi er búinn að taka þetta alveg yfir núna. Öddi, taktu við viðtalinu. Taka við viðtalinu? Já, þú ert bara búinn að vera, bara djamma onni þetta og ruggla mig. Ég veit ekki hvort ég að taka kaffi eða vatni eða síman eða neitt maður, ég er bara í einhverju tjóni hérna. Ertu svona, má enginn annan tala þú ert að taka viðtal? Ég sá þú varst mjög einbeittur, þú varst búinn að skrifa niður 2-3 spurningar fyrir Svessa og ég fyrirgeði að ég var að trufla Logi, ég ætla að leyfa þér að spjalla við hann. Er eitthvað meira sem vill spyrja það? Nei, ekki þannig sko. Nei, þú færð ekki fílu hérna eins og 5 ára krakki Logi. Nei. Mér langaði bara að segja hvað þú ert ótrúlega góður og hæfileikaríkur og ég held þú getur orðið besti tónlistarmaður á Íslandi, án gríns. Ég kann vel að meta það. Og ég er ekkert að grína sko, ég er sjálfur tónlistarmaður og ég er með 30.000 views á YouTube sko. Þú ert ekki tónlistarmaður Logi. Nei, ég veit það, en ég hef gaman að tónlist. Ég á 6 gítara á allan pakkan sko. Nei, vel gert. Herru, veistu hvað, hérna áðan, Sverri, þú er nótt talað ég sé svo skelfilegur söngvari? Ég hef aldrei sagt það. Víst hefur þú sagt það. Aldrei sagt það, ég er einu vinnur sem stend alltaf með þér þegar fólk er að segja það. Reyndar, takk fyrir það. Þú ert ógeðslega lélegur söngvari, í þessu vídeo á vísi.is, þú og hérna hann, þú og Nilli. Þið voru lillegastir. Það þurfti að taka Nillu 17 sinnum og þið svona 30. Ég var að taka því í söngvakeppni en aðan Logi. Við fórum í söngvakeppni og Logi ég vann hans Sverrir. Það vel gert. Takk. Herru, þetta var fyrra lagið, við vorum að spila Óhelga nótt með þér. Hvað er seinna lagið eftir? Við ætlum að geyma það aðeins fyrir hlustendur en það eru 2 lög frá þér í dag. Hvað er hitlagið? Það er stórkostlega Jólasveinninn kemur í kvöld, maður. Jólasveinninn kemur í kvöld, það er seinna lagið með þér. Aðeins hressar og svona fyrir jólaskilin. Já, fá smá jólafílingin í bílinn. Ég veit að það eru margir í trafíkinn að hlusta núna. Hvað, ertu komin norður á Sauðárkrók eða? Ég er komin á Krókinn. Ok, búin að hitta mömmu og svona. Eru þið saman á jólunum eða? Búin að Sverrir? Já. Hvað er ekki lagið með þið eða? Býttu búið ekki saman, er hann ekki alltaf í herbygginu og... Hvað heldur þið sem saman jólin eða? Já, borða matið saman, eru þið ekki á Sauðárkróki, eru þið ekki bara 2 hús? Rollegur. Það sé eitthvað rosalega að ég sé með þér á jólunum, hvað? Nei, bara þú veist, við erum bara með fjölskyldum okkar, hvað er þetta maður? Herru, hérna, skilaði kveðja á Krókinn. Það er hvergi betra að vera en á Sauðárkróki jólin, það er bara þannig. Því miður er fjölskylda mín flutt suður, þannig að, ekki því miður, ég mun hafa það kósið, en skilaði kveðja á Krókinn. Jólasveinninn kemur í kvöld, það við spilaðu eftir. Já, það er gott ringið. Já, herru, sömuleiðis, svo hérna, fyndu þér eitthvað góða stelpu til að kúra með þarna fyrir norðan. Gerðu það, kallinn. Og Gefinur. Eru þið tveir bara í þessu eða? Nei, ég er alltaf að stríða Svessa, hann er svo mikil svona tilfinning að vera sko. Og hann þólir ekki þegar ég er að segja, hann er ástsjúkur sko. Já. Og hann þólir ekki þegar ég er að minnast það. Ég á ekki að vera að segja út af þessu núna, hann er búin að segja bara hætta þig. Þannig að hann finnir sér eitthvað góða konu til að kúra með þarna fyrir norðan. Ég hef engar ágjörði því, fall ekki fyrir röddin í honum sko. Nei, nákvæmlega. En ég er að spá að setja á mjög svart lag fyrir þig núna, Logi. Þetta er ekki jólalag, en... Ætla ég ekki að fá að heyra Pitbull hérna, rétt fyrir jólina. Viltu Pitbull á eftir það? Já, eftir. Ok, ég var að spá að setja samt yfir eitt þetta lag. Þetta er geðveikt lag. Vinsælasta lag á Íslandi í dag. Er það ekki málið? Jú. Hækki nú hans í græjunum.
955 Jólablö og FM 95 Flame. Logi Geirsson hérna gestastjórnandinn með mér í dag og er komin í jólaskap mikið, eða ekki? Jú. Hefurðu fengið vonda jólagjöf, Logi? Hefur einhvern mann svona fengið gjöf sem á mannst eftir sem að var léleg? Nei, ég er nefnilega minnislaus. Ég er ekki grínast. Ég er í alvöru minnislaus. Ég skilji. Þannig að ég man ekkert hvað ég fekk síðustu jól eða þegar ég var lítill eða neitt, sko. Hvað viltu í jólagjöf núna? Mér langar í Rolex-úr. Ég er búinn að óska með þess núna. Já. GMT Master 2, 2-tón, gullit og svart. Já, ok. Hvað er í gangi hérna? Nei, það er eina sem ég langar í. Ég held að segja ristavél eða eitthvað, hvað bara Rolex-úr og bíl? Hvað, kontin er á jörðurlandur einhvern maður? En svona fyrir, ef það er einhverjir, ættingjaðin er að hlusta sem að drull ekki pening, hvað viltu frá þeim? Ég vil bara pening, ég safna bara upp í úrið. Bara upp í úrið, gefa hana það. Já. En ertu mikið jólabarn með það? Já, ég er það sko. Já. Þú ert náttúrulega krakka núna, hvað er hérna? Ég á eitt lítinn, hann er 18 mánaða, var 18 mánaða í gær. Ok, til hamingju með það. Takk fyrir það. Amma mín og einmitt afmæli í dag. Já, til hamingju með hana. Já, takk fyrir það, hún Dagbjörn. Ég veit hún hlustar ekki mikið á FM 957, þannig ég get ekki tekið shoutout á hana, en amma, ef þú ert að hlusta, þá óska þér aftur innilega til hamingju með daginn. Já, til hamingju með daginn. Já, frá Loga líka. Við Logi ætlum að leysa vandan hérna rétt og eftir, þannig að fyrir ykkur sem er í ykkur vesinni, þá ringið 511-0957 og við ætlum að hjálpa ykkur með það. Ég er fæddur í að leysa vanda, ángríns. Já. Ég hugsa bara í lausnum. Ég skal lofa þér, ég leysi allt. Þú ert svona típa, Logi, ég fylgst með þér á Facebook og við erum góðir félagar. Þú ert svona, kemur ekkert óvart að þú ert búin að sitja á svona 9 Dale Carnegie námskeið. Þú ert allir í þessu og ert búin að lesa bókina How to Become a Winner. Talandi Dale Carnegie, sko. Ertu allir í þessu það? Fuck. Nei, ég fór á eitt svona fyrirlest. Ég var sendur á það í vinnunni. Það var eitthvað vinnumórall í gangi, sko. Þá vorum við sendir þarna og ég var með nokkrum í hóp. Og það var bara að fyndnasta sem ég hef lent í. Ég er ekki að grínast. Þetta var bara eins og að vera fastur í einhverju hangover mynd, sko. Já, ok. Ég er ekki að grínast. Það var eitthvað náungi þarna. Má ég tala hvað gerðist þarna innan? Auðvitað. Það var náungi þarna hjá einu fjölmiðlafyrirtæki. Og hann stóð upp og sagði, já, ég heiti þetta og það er ekkert í þessum heimi sem ég hata jafn mikið og besti vinur minn, ég er bara ekki náð að segja honum það, en alltaf þegar ég er að segja honum eitthvað, þá tekur hann alltaf við setningunni áður ég klára og rugglar bara endin í einhverju ruggli og ég hef aldrei þórað að segja honum það og konan stendur bara fyrir fram og horfir á hann og segir bara, ég veit ekki hvernig ég hef hjálpað með það, sko. Þú er náttúrulega bara að feysa hann, þetta var rosalegt, sko. Já, ok. Var þetta á þessu námskeiði? Já, þetta var bara svona. Svo var einhver, sem var svo vondu við hinn og þennan og þetta var algjör vitleysa. Ég fór hann út bara í meira ruggli heldur en þegar ég fór hann inn, sko. Já, það segir sig bara sjálft. Þetta er eitthvað, you're a winner. That's what you are. Þetta er alltaf eitthvað svona, það er verið að reyna stimpla inni og setja sigurvegari og... Þú ert ekki allir í það? Ég er ekki talsmaður Dale Carnegie. Nei, ok. Ég er bara alls ekki. Ég mæla ekki með að fólk fari á Dale Carnegie. En þú hugsar í lausnum? Já, ég mæla þau ringi hérna í FM 95 Blö og fái lausnina hjá mér. Ég er ekki að grínast, ég er með fáránlega góða lausnir. Ég fíla það. Við ætlum að henda í eitt að... Nei, þetta er Bruno Mars. Ég sá hann á seint, spilum hann og leysum svo vandan. Svo ætlum við að ringi gamla þjálfur hans Loga. Já, maðurinn sem grenja lögin sinn, Bruno Mars með It Will Rain. Hann er víst gríðilega vinsæll á þessari stöð. Fílar hann, Logi? Rain Over Me, setja þá eftir. Já, ég lofa þér, setja þá eftir. Herðu, við ætlum að taka núna, við ætlum að leysa vandan. Við þurfum aðeins að bíða með það því að við vorum að fá skemmtilega hugmyndirna því við vorum að ræða Dale Carnegie og svona menn. Að ég er náttúrulega vinur minn hann Atli hérna, leikari sem var með okkur í Strákunum og gestastjórnandinn daginn. Hann er snillingur í að taka svona típu sem er eins og Dale Carnegie, gaurinn, sko. Þannig að ég var að spá í að því að þú varst núna að segja mér án, þú ert hættur í vinnunniðinni og eitthvað svona og þú ert á krossgötum, eða ekki, Logi? Logi Geirsson er á krossgötum í lífinu. Það má segja það. Já, þá ætlum ég að láta Atla detta þetta í karakter, við skulum hringja hann síðan, sem að hann getur náttúrulega peppað upp, sko. Ég ætla að láta Atla leikara taka hann gerir þetta mjög oftur í miðurum á djamminu, ég hef mjög gaman að þið. Ég ætla að láta hann peppa það þessu upp. Atli? Atli Sætlinur Öddi hérna, FM 95 Blö og þú ert í beinni. Sækvinur, þakka þér fyrir. Hvað segirðu? Já, ég segi bara gott. Það ekki, komin í jólaskapi? Já. Jep, herðu, Logi Geirsson hérna, Flame, hann er með mér sem gestastjórnandi í dag. Flamey Geirsson. Flamey Geirsson. Og hann er hérna, sko, við vorum að ræða Dale Carnegie, hann var að tala þetta að vera algjört prump og eitthvað svona, hann Logi. Já. Og hann er sko, Logi, útskjöru núna bara fyrir honum hvað er að gerast fyrir þér, af því ég var að spæja hvort þú getið tekið fyrir hann, hérna, The Motivator. Motivator? Já, en sem þú tekur oft fyrir mig, hérna, gauri sem talar ensku. Er það dapur, Hvað segirðu?
Logi eitthvað dapur? Þú voru að lækja útarpinu ef það útarpannu þér? Herðu, nei, ég skal taka við þessu núna. Já, ertu eitthvað dapur? Nei, ég nefnilega ekki dapur, ég fáránlega glaður og fáránlega góðum málum og allt það. En samt einhvern veginn, það búið að reyna helviti mikið á kallinn. Ok. Og ég náttúrulega droppa á atvinnumennskunni og ég slasaði mig og er búinn að fara nokkra aðgerðir og svo er ég búinn að hætta í vinnunni og ég er hættur sem þjálfari og svo eru búið að vera eitthvað réttarhald í Þýskalandi og svona ýmislegt að gera sig á kallinum sem er að trufla einbeitingu. Já. Og ég þarf bara svona... Þú ætlar ekki að hringja í 113 vælubíli. Nei, ég ætla bara að heyra í þér. Þú ætlar bara að gera það í brók. Hvað segirðu? Þú ætlar bara að gera það í brók, ok. Við þurfum móriveru hérna. Má ég bara gera það með herra? Okay, so Loki, that's your name, right? Yes. It's Loki. Yeah, I'm gonna call you Loki. Loki Gerson. Yes. Listen, man. In spite of all your failures this year, you know, all the shit gone bad, just remember that the core in you is good, okay? So you just gotta reach in there, visualize your dreams, Loki. Loki, are you listening? Yeah, I'm listening. Is he listening? Is he listening? Yeah, I'm listening. Because you can hear things, but sometimes you don't listen, okay? Focus, Loki. Focus. Yeah. That's what I'm trying to do. Okay, put your right hand on your chest. I'm doing it. Okay, and say, I'm Loki fucking Gerson. I'm Loki fucking Gerson. And I can do ever I want. I can do whatever. I can do everything that I want. Yeah. And you have to do better than that. You don't just want to do the things. You want to fucking grab them by the balls. Master that shit. Should I grab my balls? No. Grab opportunities by the balls, Loki. Okay, thanks. But I was wondering. You are the opportunity. You are the opportunity, okay? Yeah, that's. Yeah. I was thinking about. Carpe diem, Loki. Carpe diem. That means seize the day. The opportunity is not coming to me. I have to make them. You make them. Okay. They're right there. So just do it. Okay, are you focused, Loki? Yeah, I'm on the track. Loki Gerson, are you focused? I'm on the track, man. Okay. You lost your job. No. You didn't get a contract as a handballer. I quit my job. You're lying, Loki. You got fired. Okay? I know that. That's a fact. Okay. Nobody wants you to play handball. You suck at motocross. Don't think about that. Yeah, okay. Okay, because you've got a good heart. Thanks, man. Sko. Okay. So let me talk to Audi. Okay, thanks, man. Sko, þannig er þetta búin að taka gegn. Þetta var móriveru. Ég þakka að kjalla fyrir þetta allir. Mjög eðlilega þetta hringi mig og beða mig að tala útlensku í íslensku útvarpi. Já, mér finnst þetta alltaf. Ég elska hana karakter þér. Ég heyri betri þér. Hafðu það gott jólin. Okay. Thank you, sir. Sko, þarna ertu búin að heyra í það móriveru. Þetta er maður sem getur hjálpaði með vandamál. Nei, þetta gerði ekkert fyrir mig, sko. Gerði þetta ekkert? Nei, ég er svona ángrís. Ég var að hlusta og reyna og... Já. Mér varst röddin góð, mér varst karakterin góður, mér varst bara... Það vantaði kannski bóðskapin aðeins meira, sko. Hann var ekki alveg að hitta í mark, sko. Nei, bóðskapin var ekki hitt í mark, segir Logi. Við ætlum að hlusta hérna á Birdie með People Help the People. Þetta er svona til að róa jólatrafikina að núti. Svo ætlaði hérna ég og Logi að leysa vandan, þannig að gera fyrir fólk að ringja inn hérna í 511-0957 með vandamál og Logi vill meina að hann geti leyst öll vandamál. Ekki það, Logi? Ekkert kjaftaði samt. Ha? Jú, öll. Já. Ég sköllóttu, getur þú leyst það? Ég get leyst það. Þegið. Ég er ekki grænst. Nei, mitt góður. Þá ættir þú nóga pening, sko. Njóttu þess að hafa nægan tíma til að versla fyrir jólin. Opið til klukkan 11 í kvöld. Sjáumst, Smáralind. Á Korputorgi er allt á einum stað og á betra verði. Opið til klukkan 11 í kvöld. Korputorg, meira úrval, betra verð. MacBook Pro frá 219.990. Kíktu í Macland og gríptu þér eintak. Macland klappast í 30. Macland.is. Hraðpenningar.is. Tíminn er núna. Mikið úrval af tískufatnaði á góðu verði. Dorothy Perkins, Smáralind. Fullkomnaðu stemninguna með fylltum skeljum og pippmólum frá Nóa Sirius. Þú finnur allar skemmtilegu og ódýru jólagjafirnar hjá okkur. Opið til 10 öll kvöld. BT og Griffill Skeifunni, fyrst og fremst ódýrt og líka skemmtileg. Stórútsala
Pítsala í Nitro fram að jólum. 60% afsláttur af öllu leðri. 60% afsláttur af orginal varalutum. 50% afsláttur af krossgöllum. Alltaf 70% afsláttur af aukalutum, tjún og púskerfum. Og 9 notum mótorjól á brúttverði. Komdu og gerðu ótrúlega góð kaup. Nitro, bílsjóða 9. Samsung Galaxy S2 er á jólatilboði hjá Símanum. Brakið eftir Yrsu og mánaðar áskrift að tónlist.is fylgir með í jólapakkanum frá Símanum. Snjall jólapakki frá Símanum. Þú færð það í púkanum. Opið alla daga fram að jólum. Puki.com, Grensásvegur 14. Takið eftir! Fríir tónleikar í kvöld með Of Monsters and Men á Factory. Tónleikarnir hefjast klukkan 11. Factory, gleðileg jól! FM 95 Blö er í boði. Smálán Kredía hjálpa þér að brúa bilið. Láttu það eftir þér, 1 SMS í 1919. Kredía. Lakkeró, ekki fyrir fótboltastráka. FM 95 Blö á FM 95. Það er hárrétt fyrir að hlusta á Jólablö á FM 957 og gestastjórnandi þáttarins Logi Geirsson er hérna með mér og er í miklum feeling. Við ætlum að leysa vandan, Logi, ekki satt? Jú, hvernig var það? Já, það steytist í seinna föstudagslæði með Svessa Bergmann og svo ætlum við líka að hringja í þjálfarnans Loga Geirs sem að þjálfa hann í Lemgo og já, hann þoldi þig ekki, Logi. Það var bara þannig. Já, það var ekkert neginn svoleiðis. Já. Það var eitthvað illa við mig, sko. Já, þannig ég má bara láta hann heyra það. Já. Og hann var illa við, manstu þegar er þetta ekki samið þjálfur þegar ég kom í atvinnum með okkar og hann gaf þér ekki 1 mínútu. Já. Vissu að maður mynda þig. Og nú er ég ekki að grínast, nú er ég að segja dagsatt. Ég hef aldrei verið heilbrigður, skilur það, þess að ég hef ekki verið meiddur, þá er ég að menna það, og ekki spila mínútu. Nei, þetta er og hann gerði vissi að við varum konið frá Íslandi. Já, þið eru búin að vera hann í 2-3 daga, taka upp æfingar og fyrir leiki, og hann gerði það bara viljandi. Af hverju? Motherfuckerinn, Af hverju? hraunaði yfir þetta drasl. Já, ángrís, nú kemur bara biturleiki upp í mér. Reyndar er ég líti aldrei tilbaka, sko, ég vill ekki fara í það, ég læt mig bara um þetta. En samt þetta við ykkur tilfinningar og minningar og... Já, ég ætla að ringja hann eftir. Fáið er þetta. Ertu með rétt númer hans? Er þessi Markus Baur hérna? Já, hann er ekki búin að skipta Hvað er það? Bár þá? Bár. Markus Baur. Hann má líka gefa hann það, hann var einn besti handboltamaður í heimi í mörg ár. Vann öll stæðstu velunin og svona. Gæti ekki Hann er með mjög stóran pung. Það heyri ég honum eftir. Herðu, en við ætlum að byrja eins og vera á því hérna ég og Logi að leysa vandan. Þetta er gamall föstudagsliður, þannig að nú hringi ég 511-0957 eða eru með vandamál og ekki einhver svona, ég búist, ekki grín vandamál, við þurfum alvöru vandamál núna. En ég treysti hlustendum að sjá, nú setjum ég bara hérna upp símasliðana og opna þetta hérna, FM 95 Blö, góðan daginn. Já, ég er með vandamál, ég er skotn í ógeðslega sætri stelpu en ég veit ekki hvort hún sé skotn í mér. Æja, ok. Ok. Hvað ertu gamall? 9. 9 ára? Ok, þetta er samt ekki vandamál, þetta snýst bara um að hugsa í lausnum, sko. Það sem fyrsta sem það var að gera, það er bara að koma að staði hvort að hún hafi eitthvað áhuga á þér. Og síðan eitt annað. Já. Ég glemdi að kaupa gjöf fyrir mömmu, jólagjöf. Já. Hún gaf mér ógeðslega stóra gjöf, þannig að... Áttu eitthvað pening? Já, það er smá vandamál, sko. Nei, það er minnsta vandamál í heimi, sko. Ég er ekki grinn, býtu, leiðið mér að leysa þetta. Herðu, áttu eitthvað pening? Smá. Hversu mikið? 1000 kall. 1000 kall. Ok, það er að gera helling fyrir 1000 kall. 3 happaþrennur? Til dæmis. Eitthvað svona? Það er hægt að gera helling fyrir 1000 kall. Mamma henn spilaði fyrir... Nei, ég er að stríða. Ok, já, það er að... Nei, það er alveg þetta. Það er samt, sko... Það er líka, þú getur bara hérna teiknað eitthvað fallegt handinni. Það ekki? Jú. Já. Veitu. Já. Logi er miklu betra að syngja en þú. Nú er ég að skella það, vinnur. Takk, elsku vinnur. Þetta er nefnilega máli, sko. Þarna kemur einn bara sem er að tala frá hjartanu. Hann talar um stelpuna sem er hrifin af, hann langar að gefa gjöf fyrir mömmu sína og segir svo bara heiðarlega hvor er betri söngvari. Svona ángríns. Já, þetta gæti verið bróðin, sko. Herðin, takk að þetta verið að hringja. Nei. Jú. Úrskulag. Já, hvað viltu þeirra? Komdu með mig, Loga. Jöfn er ég ánægður. Þú ert snillingur, heyrðu, gleðilega hátíð, elsku vinnur. Og þú munt redda þessu. Spurðu bara stelpuna hvort þessi skotinni er, það er langt best að vera bara... Og segðu bara mömmun og eigi bara 1000 kall og hvað hún vilji. Spurðu bara hvað hún vill. Já. Ok. Takk, bye. Herri, já, þarna hittum við á eina tónlistar aðdáðanda Loga Geirs á landinu. Rangt. Við ætlum að tjekka hérna, maður sjá FM 95 Blö, góðan daginn. Góðan daginn. Þú er að lækka þessi útvarpinu. Já. Herru, ert þú með vandamál? Já. Hvað er vandamáli? Ég veit ekkert hvað ég að gefa bróðum mínum í jólagjöf. Ok, byrjum á því. Hver er bróðinn? Ekki segja nafnið á honum. Segjum við bara hvað hann er gamall og hvað hann er að gera og á hver hann hefur áhuga.
Hann er að spila handbolta. Er 26 ára. 26 ára, ok, gaman að fótbolta. Handbolta. Handbolta, ok. Já, nýkomin heim á atvinnumennskunni. Ok. Logi, ef þú getur ekki aðstofa þarna, þá veit ég ekki hvað. Þú ert nú komin heim á atvinnumennskunni sjálfur. Þá er ég lost case. Málið er sko, er eitthvað limit á gjöfum? Þú veist, marga fjölskyldur með svona, heyrðu, sískinni gefa bara fyrir 5 skall, 10 skall eða er þetta bara opið? Og hvað áttu mikið pening í að gefa? Hvað ertu tilbúin að gefa? Ég er alveg saman sko, eða þú veist, bara hefur það góð gjöf. Sko, ég get lofið því að honum vantar alltaf góða handboltaskó. Já, hann elskar handboltaskóna sem hann spila í núna, þannig að... Hvernig skór eru það? Veistu það? Asics, já. Ég er brandmannsir yfir Asics á Íslandi. Þannig að ég maður... Já, ég sé samt þetta. Ok. Herðu, hvað dagur er þetta? 2003. Já, ég bara hugsa hvernig ég geti að redda þessu. Það er opið á morgun fyrir hátíð alls staðar. Já. Og ég skal redda þér afslætti. Hérna, skrifaðu á... Ég skal bara hérna númerið, ég er með númerið hérna, maður sjá. Logi heyri bara í þér eftir. Já. Maður sjá, þá erum við búin að leysa það Amanda. Ég heyri þér eftir. Ok. Bye. Já, Logi, ég hef aldrei séð einbetta mann í að leysa vandan hérna. Þú sittur bara í gír eins og... Já, ég er að fara að gefa henni afslátt. Já, herðu maður sjá, við viljum að prófa þetta fleiri. Við erum að leysa vandan FM 9 fyrir blöð, góðan daginn. Lækka hans í útvarpinu. Halló. Hæ. Ert þú með vandamál? Hvað á ég að gefa tvíburasystur minni? Nú, það er nú ekki flókið. Hvað langar þig? Býtu, ert þú að... Ég veit það ekki. Er þið ekki eins? Þið ljótið að hugsa eins. Er þið eineggja eða tvíeggja? Eineggja. Já, eineggja, veistu þetta grínast. Þetta er ekki flókið. Þú hugsa bara hvað langar mig og gefur henni það. Já. Geftu 20 á öllu. Gaman að heyri þér. Bless. Maður sjá, FM 95 blöð, góðan dag, við erum að leysa vandan. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Vinkona mín, hún, heldur hún sé feit og hún er ekki feit, hún er rosalega falleg. Hvað ég gera? Bíddu. Ertu búin að segja henni það? Já. Já, aldrei segja við hann að þú ert ekki feit. Hvað er það að segja? Bara, þú veist, ekki láta það, þá er eins og sért með eitthvað svona pitti, sko. Ég skal segja hvað er best að gera. Taktu mynda ykkur saman. Ángríns. Ég er búin að því. Já, það er gott trygg. Nei, þú veist, stelpur þurfa ofta að sjá það, þú veist, og líka, þú veist hvernig þetta er sjálfuröðin. Þegar þú fer í ræktinu, þú veist að lifta mikið og svona, þú ert búin að lifta og þú ert alveg töluvert bara massaður, bara skorinn og flottur, en þið finnst það ekki, ég lofa því. Þegar þú horfir í spegil, þetta verður svona muscle-rexia. Ég er að segja það, ég er með þetta sjálfur, sko. Þú veist, ég var 98 kíló, mér fannst ég ennþá vera 70 eins og þegar ég byrjaði að lifta. Ok, ég er ekki að glíma þetta vandamál. Ok. En hérna, já, kláraði fyrir hana, hvað á hún að gera? Á hún að leysa vandan þannig að hún taka mynda sem er vinkonu sinni? Já, líka bara segja henni, bara sína henni, fara og vesla með henni föt og sína að hún passi réttu stærðirnar og bara vera jákað. Svo líka bara, hún verður bara að finna þetta hjá sig sjálf, sko. Það er ekkert, það er mjög erfitt, þetta er eins og að segja ykkur um að hætta að reykja. Þú veist, það er alveg saman hvað og biður ykkur um að hætta að reykja mikið. Þú veist, ef hún vill það ekki sjálfur, þá gerist það ekki. Já. Þannig að hún verður sem bara... En hún er ekkert feit, varstu ekki að segja það? Jú. En hvað er þá vandamáli? Hún er ekki feit. Ég veit það ekki. Vantar henni athygli? Er svona ángríns? Nei. Veistu hvað geti líka verið pæling? Hún geti verið að leita hrósi. Segja bara, nei, þú er svo mjó. Þú veist hvernig þetta virkar. Já. Bara hrósinu nóg? Já, bara hrósinu og segja bara, hættu þessu bulli. Þú veist, ef þú ert að leita hrósi, þá er þetta bara röng aðferð, sko. Þú ert bara mjög falleg og í góðum holdum og ekkert vesen. Nei, ekki? Jú. Ok, málið dögt. Ok, takk. Herðu, við ætlum að leysa eitt vandamáli viðbót áður við förum í, já, hressandi jólalag með strákunum hitt í Sötufötum. Við ætlum að enda þetta á þessum hérna góðan daginn, FM 9 blöð. Góðan daginn. Góðan daginn, voru að lækja útarpinu? Já, ég þarf að leysa vandamála því að amma mín er langamma. 80 ára og vantar eitthvað að gefa henni. Ok. 80 ára, ok, hún er ekki farin, hún sér ekki mikið. Sér ekki hvað, sjá ekki hún sé 80 ára alveg? Það er bara upp úr 70, þá er þetta bara kemur. Já, sér hún illa? Já, það er að sér að segja þér, en heldur ég vitið ekki hvað ég er að tala um. Þá myndi ég gefa henni bara eitthvað fallegan disk til að hlusta. Nei, ég veit að þú ert ekki gamall og þú ert ekki mikið pening. Gerðu bara eitthvað persónulegt. Ömmuðinni finnst ekkert skemmtilega. Nú er svona, í þessum digital heimi, svo auðvitað eiga myndir af sjálfum sér og svona. Prentaðu bara eina mynd af þér og gefðu henni og segðu henni að þið þykir vænt um hana. Það kostar ekki neitt. Það er mjög fallegt. Ég er bara að hlæja í þessum digital heimi. Þú ert alveg með þetta hérna, Logi. Já, ég er sammála að lofa þarna. Taktu bara fallega mynda þér og henni saman og ramma hann inn. Já, gera það. Ok, vinnur. Takk fyrir að hringja. Já, takk. Ok, bye. Herru, þá erum við, Logi, búin að leysa vandan í dag. Ég vona að það sé ekki allt og margir að núti með vandamál. Það eiga ekki að vera vandamál í gangi nú. Það er Þorláksmessa. Þetta snýst um gjafir.
Já, þetta var mikið gjafir, fólk hættur að kaupa gjafir, sko. Herru, talandum að sé að koma jól. Jólin er að koma. Í svörtum fötum, jólin eru að koma. Það er Þorláksmessa og, já, maður finnur það líka bara á lyktin, eða viðbjóðslega lyktina frammi. Borðar skötulogi? Já. Er það máli? Ógeðslega góð. Nei. Það var skötulykt að Heiðar hérna. Já, ógeðslega maður. Já, hann okkur skötuð að svitalykt, maður veit það ekki stundum með hann. Nei, ég segi hérna, Heiðar er mjög snirtilegur ungu maður. En ertu í því alveg? Ertu að fara að borða sköt í kvöld, eða? Já, það var skataði hátinu, ég fekk mér reyndar ekki, sko. Nei, ok. Ég ætla að eiga það bara inni. Já, ég get ekki borða þetta, sko. Eitthvað sem lyktar svona, það er bara ekki séns. Ég hef reyndar smakkað þetta, mér fannst þetta vond. Ég er reyndar rosalega gikkur, sko. Já. En ég hef engan á því. En ég er, sko, er þetta ekki líka deyja svolítið? Er þetta jafn algengt að það var? Þetta er náttúrulega bara svona eins og hákall, þú veist. Þetta er bara sport, þú veist, það er gaman þegar útlendingar koma að segja hvað maður er að segja ég þetta og gefa þeim að smakka þetta og brenni vinni, en þetta er ógeðslegt. Þetta gerir engum gott. Skata er bara, þú veist, ég er ekki viss að maður meldi þetta, sko. Nei, þetta er ekki ángríns. Þetta fer bara beint. Er þetta óholt, eða, veistu það? Nei, þetta er fiskur, þetta er okkur holt. Er ekki búið að míga á þetta? Jó, Hjöbbi sagði mig það í gær, ég veit nú ekki Hjörvar hvort hann hefur verið að ljúga því að mér, hann var að segja fyrir vestan og þá taka konur og míga á þetta. Það er svoleiðis, ángrín sko. Hvaða bara fíblaskapur er það? Hvað heldur að lyktin kom í öllum úr sem er fyssulykt? Já, þetta er nú ekki hlandlykt þjándinn, en ég veit ekki hvað djóka það, bara einhverja konur að míga á matiðin. Áhugin 0 hérna meginn allavega. Áhverju fórstu að hugsa þetta svoleiðis? Af því að þú varst að segja að það væri gert. Ég held að hérna Hjöbbi verður bara að ljúga þess að mér í gær. En það er greiðlega máli. Herðu, þeir að hlusta hérna á FM 95 og það styttist í að við ringjum í þjálfarnars loga, sem sagt gamla þjálfarnar sem að spila á honum ekki. Fáti. Já, ég ætla að ringja hans í hann, ringi hann eftir og láta hann heyra það. Og svo er, komið núna að föstudagslæginu. Sverrir Bergmann tók 2 lög, við spilum Helga nóttaðan. Nú komið það seinna föstudagslæginu með Svessa og það er annað jólalag og hann sagði að þetta var hans í hressari kantunum. Við skulum bara fá að heyra seinna lagi. Allt sem þú óskar þér í jólagjöf. Topshop Kringlunni, Topshop Smáralind. Hvað er það kallað? Nema réttafís! Þegar aðeins þú getur bjargað heiminum. Það er kallað frábærleiki. Kung Fu Panda 2 frá DreamWorks. Komin á DFT og Blu-ray. Jóla, jóla, jól. Jóla, jóla, jól. Ding, ding. Það kortir í jóla, ætlar að kaupa síma. Jólaandinn er hjá Vodafone. Frábær jólatilboð og þú fær fjölskyldu aliaspilið í kaupæti með völdum farsímum á meðan byrðir endast. Þín ánægja er okkar markmið. Vodafone. Ding, ding, dong. Túborg kynir. Það verða ómþýðir og þægilegi tónleikar með 1860 á Bar 11 á Þorláksmessu. Komdu inn úr miðbæjaröltinu og hlýjaðu þér við Unans tóna. Húsið opnar klukkan 9 og það er frítt inn og guðlavegarnar verða að sjálfsögðu á jólaverði. Túborg og Bar 11, gleðileg jól. Já, þið kæru hlustundur að hlusta á FM 95 Blöð hérna á FM 957 og eins og margótt þau eru komið fram og þá er Logi Geirsson, gestastjórnandi hjá mér, athafnamaðurinn eins og hann kalla sig í dag. Það ekki? Ekki athafnamaðurinn Logi Geirsson? Jú, ekki að segja það. Já. Við vorum að spája núna, ég ætla að reyna að ringja og ekki að ringja í þjálfaraðinn bara. Jú, ekki taka það bara núna. Hvernig verður það? Ok, en þú ert alveg viss þetta sé, hann er með sama númer eða? Já. Ok, Já, veist, ég er ekkert viss það, skilur. Það er 1,5 ár síðan ég fór það hann, sko, en ég á ekki vonaði að þjóðurinn sé að skipta mikið, sko. Nei. Þannig að Já, þá förum við hérna þú ert aðeins að gefa smá þögn núna því ég þarf að fara í síma sko, þannig að þú ert til að tala eins og hlustundur Logi. Já, ekkert mál. Bara segðu eitthvað skemmtilegt. Já, herðu, ég ætla nú að minna ykkur á það. Allir handboltakrakkar sem er á núti, flottasta jólagjöfin í ár 2011, handboltaskóli Loga Geirssonar í Kaplakraka. Byrju, halt þú áfram að hringja. Ég verð núna, 27. til 30. koma allir landsliðsjálfar og landsliðsmennir og koma í heimsókn og það verður mataprógram og ég veit ekki hvað og hvað. Eldri krakkaninn fá undirstöðatir inn í þessu, ég reyna að drífa með hann að tala með hann. Fara inn á logigesson.is og tjekkja á þessu. logigesson.is, handboltaskóli, flottasta jólagjöfin, þetta er magna. Þetta er búið að vera öll í sig ár og það er allt crazy að gera. Hvernig gengur að slá inn tölunar? Þetta er alveg komið þetta núna. Já. Ekki hika við það. logigesson.is, handboltaskóli, þetta er flottasta jólagjöfin fyrir krakkana. Þetta er Markus Bár. Já. Hello? Yeah? Is this Markus Bauer? Who's speaking there? My name is Arden Blondell. I'm calling because I have a good player for you, handball player. Which position? He's in the corner, left corner. Okay. I need no player in the left corner because I have to. You don't need an excellent talent.
I have two players in the left corner, so I need no more player. But I've been watching your team, and I'm telling you could use this player. That's why I'm calling. You call me. I know. What do you want to say? When? Yeah. And What I do you say to you, I have two players. Marcus Bauer, what do you want to say to me? I want nothing from you. You call me, huh? What do you want, Marcus Bauer? What do you mean? What do you want from me, Marcus Bauer? I want nothing from you. You don't want anything from me? You call me now. What did you call me? You call me. What you call me? Is this Marcus Bauer? Æ, hann skellt á. Jöfnvöldi, þetta var aðeins svo gott. Ég ætlaði á... Þú sagði hann ekki að tróða öllu fyrir raskatið. Ég var að fara í það. Já, þú varst svo lengi að þessu. Já. Ég hló, heyrðir hann stamma. Korner. Hann er svo fáralega arrogant þessi gaur. Er það málið? Já, ég heyrði alveg gáðum. You call me, I don't need player. Já, þetta stæðsti gaurinn í alvörunni. Það fokkar enginn í hann, sko. Hann fyrirliði þýska landsliðsins í 10 ár, sko. Er það málið? Æ, ég verði ekki að reyna að hringja aftur í hann. Jú. Við verðum að gera það. En var ég búinn að minna ykkur að loga Geirsson.is? Hættu þessu logi. Talaðu mig gana, ég ætla að reyna að hringja aftur í hann. Tala aðeins. En ég ætla að segja ykkur aðeins frá þessu gaur. Hann er 40. Hann svarar örugglega ekki, sko. Þetta er algjört legend. Ég er búinn að taka vittalan út í atvinnunum okkar. Þú þolir hann ekki? Hann þolir mig minna heldur en ég hann, sko. Af því í rauninni þá finnst mér þetta mjög fínn gaur, sko. Hann bara þoldi mig ekki, sko. Af hverju þoldi hann ekki? Af því við vorum alltaf í einhverju samkeppni. Ég tók stöðuna í smá tíma þegar hann meiddist. Þetta er bara svona. Hún er sorry. Segðu sorry. Já. Sorry, stick it up your ass. Hann svarar örugglega ekki aftur. Hallo, hier ist die Mobilbox von... Tala Leon. Marcus Bauer. Bitte sprechen Sie Ihre Nachricht nach dem Ton. Marcus Bauer. Hi, it's me again. I just wanted to tell you that you can take all your players, all your team, and stick it where the sun doesn't shine, buddy. Svona, það var alveg En þetta var gert sem loga. Þetta var maður sem spilaði hann ekki. Og ég er með annað hérna. Já, ég fekk kjánarhóll sjálf við þetta síndál og ég er með annað hérna að loga. Mér finnst þetta alltaf gott. Þetta var gott. Hvernig finnst þetta? Þetta er geðveikt. Upp með jólin, sko. Upp með jólin. Já, þetta er popparinn Pitbull og Mark Anthony með lagið Rain Over Me. Það eru óskiljanlega hátt margir aðdáendur hérna úti á Pitbull. Þú ert einn af þeim líka? Já, háránlegur aðdáandi. Já. Það er ekki smágóður, sko. Já, það er rólegur. Hvað hefur þú farað á tónleikamónu með? Nei, ekki að þá. Nei, en það stefnan? Já, sjálfsögðu. Já. Þú ert nú að fíla þetta samt. Hann á rosaleg lög, hann inn á milli. Mér finnst þetta reyndar yfirbara svona langskástalæg hans. Nei, og J-Lo, með J-Lo-læg, það er rosalegt líka, sko. Hvað, hann On The Floor? Já. Nei, ég veit ekki. Svo hann okkur önnur, sko. Já, hann er svo sem hann ger ágætis hluti. Ég er bara ekki mikill aðdáandi og þú og Egill og Hjöppi og þessi strákar. Við erum tilbeðina mann. Já, bara, þú veist, ef maður er að fara eitthvað út og svona, það er þetta bara besta melodía sem hægt er að fá, sko. Skellur Pitbull á fónin rétt að... Já, ég ger alltaf. Sett hann bara í makkinn og allt í botn. Allt í rauk. Já. Herru, ertu búin að kaupa alltaf gjafir, Logi? Já. Ég var að klára bara síðustu fyrir konu á hann. Ok. En ég segi, eins og ég segi alltaf, stundum með minna meira, sko. Ég gaf konunni í fyrra bara mynda stráknum og allir glæðir. Já. Þess að ég var að gefa fólki hérna... Þú veist ekki að ráða hann? Nei, ég gaf henni eitthvað annað. Ég er búinn að gleyma, ég er ekki að grínast. Hún veit alveg hvernig ég er, sko. Þannig að hún er ekkert að erfa það, sko. En ég er algjörlega, ég man ekki hvað var ég fyrir, sko. Nei, ok. En hvað gefur þið marga gjafir, cirka? Hvað heldur að kaupa margar? Hún keypti alla gjafinar. Já, ok. Það er litt fyrir þið. Hún er ekkert smá djúlis að elska, sko. Já. Besta sem hefur komið fyrir mig í lífinu, kona mín, bara bestu hvað Maður fyrir bara að gráta. Hérna, já, hún pakka væntalega inn fyrir þig líka, þegar ekki? Jú, hún er bara múin að græja þetta. Já, ég segja það, það er alveg sorglegt að segja frá því, sko. Pakkandi mín er í fyrra, ég er svo lélegur á pakkin. Það var ángrís, það var svo Stevie Wonder að pakkaði pakkan minn, þetta var skellulegt, sko. Þannig að ég er að fara núna eftir. Ég heldur reyndar að það mjög hjálpa líka jólaskapinu. Múta sæta, hún er búin að hitta upp á kakó fyrir okkur. Talaði svo rætt í bara. En fyrst þú varst að tala Stevie Wonder, hefur þú séð konan hans? Konan Stevie Wonder? Já. Nei. Nei, ekki hann heldur. Logi Geis. Jók, þetta má ekki. Ekki á jólunum. Nei, er það sem þú vilt fá síðu TV? Logi Geis, hann gerir grín af blindum. Það er sem út að leita hérna. En þú veist hvernig hann kynntist henni samt? Er þetta annað brandur eða? Á Blind Date.
Ég ætla að Þessi lífa var góður. Við skulum fá, ef þú veist að það eru til menn sem að segja brandara og eiga að segja brandara, leave it to the professionals, þetta er bakkalútur. Þetta eru menn sem eru fyndnir og þetta láta þá að segja brandara. Þessi var þetta ágætt að segja. Já, takk. Viltu koma einhver aðra svona ástöðjátningu fyrir konuna en svona aðra fyrir mig lagi? Nei, takk. Íslenska listan. Skráðu í FM Plus og taktu virkan þátt í valinu á vinsælustu lögum landsins. Íslenski listin í beinni útsendingu alla laugardaga klukkan 4. Kynnar listans eru Brynjar Már og Erna Hrönn. Íslenski listin á FM 957. Skoðaðu listaninn á fm957.is. iPhone 4S frá 144.990. Kíkt í Makland og nældu þér rétt kvikindi. Makland, Klappastíg 30, makland.is. Fullkomnaðu stemninguna með fylltum skeljum og pippmólum frá Nóa Sirius. Allt sem þú óskar þér í jólagjöf. Topshop Kringlunni, Topshop Smáralind. Guarda la luna, guarda le stelle, guarda tutte le cose si sono belle. La Luna Trattoria. La Luna, ekta ítalsku veitingastaður, Rauðarárstíg 37. Fender kassa og rafmagnskíkarpakkar. Þú getur treyst á Fender. Hljóðfarahúsið Tónabúðin, Síðumúla 20 og Sunnurhlíð Akureyri. Hljóðfarahúsið.is. Það alltaf skemmtilegast að spila með mömmu og pappa. Fjölskyldu alias fær fjölskylduna til að leika saman. Fjölskyldu alias fæst í Hagkaup. Plötutíðindi eru komin á öll heimili landsins. Settu íslenska tónlist í jólapakkan. Hæ strákar, Grettir hérna. Ef þú eru að spá í að gefa kærustun eitthvað fallegt, þá eru fötin og skartið hjá okkur og allt á 30% afslæti. Kíktu, sjáumst, nærvera.is. Nærvera.is í húsi verslunarinnar. Potturinn okkar er alltaf sjóðheitur. Lifðu þér smá lottó. Nintendo Wii er ný skemmtun fyrir alla fjölskylduna. Komdu í Omson og prófaðu vinsælustu leikjattölu í heiminum í dag. Omson. We would like to play. Sportsól kynnir áskriftartilboð. Þú kaupir 12 mánaða áskriftarkort hjá Sportsól á aðeins 2.890 krónur á mánuði. Athugið, ótakmörkun notkun. Ef þú tryggir þér kort strax, færðu frítt í ljós til áramóta. Takmarkaðu fjöldi kemst að. Fyrstir koma, fyrstir fá. Sportsól, Grænatúni 1, Kópavogi. Þorláksmessu tónleikar á NASA. Valdimar, Moses Hightower og Oi Barasta. Þarf að segja eitthvað meira? Bakkandi glæðningur fyrir þá fyrstu og núna bara farin á miði.is. Takið eftir. Fríir tónleikar í kvöld með Of Monsters and Men á Factory. Tónleikarnir hefjast klukkan 11. Factory, gleðileg jól. 190 milljónir í fyrsta vinning á annan í jólum. 1x2 við tippum. Becks kynnir, Dikta og Our Lives á Gaugnum 27. desember. Húsið opnar klukkan 23. Miðaverð aðeins 1000 kall. Becks léttöl, fyrstur í grænni flösku. FM 95 Blö er í boði. Á hverjum degi til jóla fær einn heppinn viðskiptavinur Kredía-lána sitt fellt niður. 1 SMS í 1919. Kredía. Lakkeról slættir úr körlunum. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. Logi Geirsson er hérna en með mér en ekki mikið lengur þegar Þorláksmessa og klukkan er 6 mínútur í 6, þannig að við erum að fara að kveðja hérna kapparnir í FM 95 Blö í dag og það er búið sannur heiður að fá þig, Logi. Já, fáralega gaman að koma með. Búin að standa það með príði, við leistum vandaðan, heyrðum í gamla þjálfaraninum og ég veit ekki hvað og hvað. Við gerum hellinga góða slöfi maður. Alltaf Er ekki hægt að setja upp ykkur könnur á Facebook-vefinn hjá þér og fá dæmum hver er besti sem hefur komið? Besti gestasturinn? Já, það er bara aldrei að vita. Já, þið eru svo frábær hérna FM hlustendur, það er svo gaman að tala við ykkur sko. Hvað er það að sleikja þau fyrir gölunum? Nei, þetta er algjöru snillingar. Já. Án gríns. Já, þetta. Ég hlusta sjálfur á. Já. Það er svona, þú veist. Þá ertu að tala við sjálfa þig? Já, meðal annars. En nú bara, hvað tekur við núna? Nú hoppar upp í bíl og bara hvað kerir? Ertu ekki fluttur til Njarðvíkur? Jú, ég er bara að fara að keira þangað og... Keira á Suðurnesin bara? Já, bara á 90 og byggt í mat og... Er kósið þar?
Það er ríkilega gott maður, það grínast. Ég held að þú myndir alltaf svona gablari, ég held að verið í hérna. Kona plataði mig sko, Tengdó og þau búið þarna, hún var flugfreyja og... Já, hún frá Keflavík. Já, hún og Garðinur réttar að sagt, hún sveitinni sko. Já. Það er aðeinslegt. Þannig að þú ert bara komið þákað Kósi, eitthvað sem þú vilt segja við hlustendur í lokin, Logi? Svona að þetta sko, þetta ekki bara síðasti, þátturinn minn fyrir jól, þetta síðasti þátturinn minn F95 blöð á þessu ári. Já, ég vil bara þakka kjalla fyrir að hafa fengið að koma. Til að mikið með annars þetta í söngkeppninni. Já, ég var nú reyndar að sjá á Facebookinu, það er allir að segja hjá mér allavega, ég hef verið mun betri en það er aukaðri. Það er bara fólk að hugga. Já, en sko, mér langaði bara að segja, til þess að vera pínu svona væmina, og nú jólinn að detta inn og svona. Já. Að hugsa svolítið náungan, að þess að horfa í kringu sig og glæðja fólk. Auðvitað. Ekki, þú veist, horfa bara á sjálfan sig öll jólinn og gefa svolítið af sér. Hringi vini sína, fjölskyldu, sættast jáfnvel, gamla, vini sem eru lent í kasti við eða einhverju vesinni. Stu með eitthvað svoleiðis? Já, ég ætla að bæta mér svolítið þessi jól. Hringi vini mína meira og gera ýmislegt svona. Hringdi gamla þjálfara þinn? Ég er með kveðið á talhólunni sinu núna. Nei, ég er reyndar ekki að gera það, en svona öllu grín slepptu, þá bara lifa þessu lífandi og hafa svolítið gaman að þessu. Ég vil þakka öllum hlustendum F95 blöð fyrir, bara hlustun á þessu ári. Við erum komin í 2 mánuði núna. Ég verði mættur brattur þriðjudaginn 3. janúar, ég og Sveppi á nýju ári 2012. Ég vona að árið 2012 verði bara gott fyrir alla hlustendur, hafið það sem allra besti við jólin og ekki gera neitt sem að ég myndi ekki gera. Gleðileg jól. Hvernig segir maður? Við hefðum nú ekki endað þetta meira töff. Þetta er flott svona. Endilega, hafið það sem besti fyrir hátíðarnar. Takk aðeins fyrir mig.